banjir ucapan ulang tahun ke-44. Rosa dapat julukan My Wife dari lelaki ini. Sebelum melanjutkan video ini, pastikan kamu sudah subscribe YouTube channel Grit. Dan aktifkan lonceng notifikasi supaya kamu gak ketinggalan video terbaru dan menarik lainnya. Baru-baru ini nama penyanyi Rosa sempat menjadi buah bibir. Pasalnya ia diduga menjadi seorang wanita simpanan lelaki beristri. Hal itu terkuak saat adanya isu perselingkuhan di rumah tangga Reza Arab dan Wendy Walters. Terseretnya nama Rosa ternyata bukan tanpa sebab. Pasalnya, Rosa dan Reza Arab tampak tergabung pada sebuah panggung yang sama. Terlebih, Reza Arab sempat memberikan sebuah buket bunga pada Rosa saat manggung. Sehingga, hal tersebut membuat banyak pihak menduga jika Reza Arab berselingkuh dengan sang diva Rosa. Belum lama ini, Rosa berusia genap 44 tahun. Ya, di hari spesialnya itu, tentu banyak orang yang memberi ucapan pada Rosa. Bahkan ada yang memberikannya ucapan dengan sebutan My Wife. Wah, kira-kira siapa ya? Ya, pelantun lagu tegar itu mendapat banyak ucapan dari para penggemar serta rekan artis. Salah satunya yakni Fadil Jaidi. Fadil tampak memberikan sebuah ucapan pada Rosa. Tak jauh berbeda dari biasanya, Fadil Jaidi selalu memiliki ide untuk menghibur para netizen. Pada momen ulang tahun Rosa, ia pun kembali melancarkan aksi kejahilannya. Fadil dan Rosa memang dikenal dekat. Bahkan, keduanya pernah berada sepanggung untuk berduet. Tak heran jika Rosa sangat memaklumi tingkah laku Fadil Jaidi. Salah satunya pada ucapan ulang tahun sang diva. Fadil Jaidi tak sungkan menyebut Rosa sebagai istrinya. Happy birthday my wife, tutur Fadil pada akun Instagram pribadinya di hari Senin 10 Oktober 2022. Tak lupa, Fadil juga menuliskan permintaan maaf untuk Afgan. Sorry Afgan, lanjut Fadil. Mengetahui ucapan dari sang YouTuber, Rosa pun membalas pesan Fadil Jaidi melalui akun Instagramnya dengan candaan. Hahaha, makasih Miluf, tutur Rosa.